Myitkyina mulum kata na myu ka-ang masat langai lahta tsang jawng makau, Chau Seng Dung awai npat kaw September 8 ya shana maga de, hkying 4 chyen aten daram hta, ramma laksha maroi sanit daram hpe, Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen la mawdaw langai hte hpyen la n-gun, 50 daram gaw shinggan bu hpun palawng bu hpun la nna, laksha marai sanit matsat majaw taw nga ai shara kaw sa wa nna, dai ramma ni hpe hpudi di dagup shangun nna, mawdaw kaw rim woi mat ai lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Anhte ndai Myitkyina muklum kata ndai, myu kata kaw nan re ka ra nga ndai, Chau Seng Dung gaw dai kaw, ramma ndai laksha sanit matsat nga taw ai, dai kaw she, i ndai aya wit ni ma lawm ai da, hpyen la mawdaw ni hte i, shanhte gaw ndai hpa n san ai da, laksha ni gaw, hkum galaw ga grai tawngban ai, na maluk pa ni nga tim, du htau shun ai di na she, hpa hkum san nga di na mawdaw kata ga kata woi mat ai i dai hpe gaw, dai makau grup yin kaw mu ai mung shawa ni gaw, dai hku nan tsun dan ai rai timung, gade kasha re ai, kadai ni re ai nga hpe atsawm sha i, n lu sawk sagawn shi ai re lam anhte chye lu ai. Dai shana de, hkying 5 chyen aten daram hta mung, Manghkring kaw na laksha marai masum hpe rim woi mat ai lam nga ai. September shata 7 ya shani NUG kawn, D-Day ndau dat ai hpang kaw nna, Myitkyina mulum kata, Myen hpyen mawdaw, hpyen la ni grai gumawng nga ai sha n-ga, shinggan labu hpun palawng ni hte mung, sin yu ai lam ni nga ai majaw, Myitkyina mulum kata nga, ramma laksha ni gaw marai lahkawng masum n mai hpawng chyawm ai madang kaw du nga ai lam, Myusha Pyenu shana wa ai kaw na chye lu ai.